young age, he has access to drive the car. Malipayon kaayo siya nga siya kabataon, makadrive na siya ang sakyanan. When the mother said, God go with you, he should have said, Amen. Pag imo sa ginikanan, na imo ang Ginoo magauban kanimo, ingon ta siya amen. But he said, Mama, there is no space in the car. Pero ingon man siya, ma, wala na malikuran. Maybe God can go into the trunk. Siguro dito na lang sa likod mo lingkod ang Ginoo. He abused grace. Iya ang giabusar ang grasya. He misused grace. Wala niya gitarong paggamit ang grasya. Look at all the testimonies Pastor Emmanuel had told us since we came. Na gipaminaw ba ninyo ang testimonies na gihatag ni Pastor Emmanuel kaganina? Those who gave their lives. Katong tanan na naghatag sa ilang kinabuhi. Mama that surrendered our family. Si mama nga nag-surrender sa iyang pamilya. Can you call it Nanay? Is Nanay? Am I correct? Others call nanay, others call mama, others The call two are fine. mommy, yeah. Okay. Sorry, I told you she's my teacher. So Mama that surrendered our family. So si mama nag-surrender sa iyang pamilya. Look at what God is doing through the family. Ug tanaw na tuon sa gibuhat sa Ginoo sa kinabuhi sa iyang pamilya. The man that said, okay, I will move back so that the church can come O, forward. ang tao nga naging sige dito na